Kiambote luzimpangi zame. Beto bonsono tamweni mazono mo malutidi ku Kinshasa, nkento wo wazolele yiba. Yandi wakatukidi ku Mputu. Ye bantu beti mu seva, ye kamba vo ngeye katukidi ku Mputu, koko luzingu lwa mbote, ye zolele kwiza kwaku mu kwiza yiba. Ye mono nsamu mosi nzolele kulukamba. Luzeyi, babingi babanzilanga vo kwaku ku Mputu luzingu lwa mbote. Vo muntu wizidi kwaku weka ye mbongo. Nsi wayenda ko zulu diabwa. Ku Mputu, mpasi zena kwaku. Kwena mindele milalanga va balabala. Ku nsi zau bena, kansi beti lala va balabala. Kwena ye zindombe balalanga va balabala. Kwaku lumbu ka lumbu kusala na kusala. Bu beki mwa mbongo zozo ku nsuka ngonda, zamini futila mpaku, ka kusidi aku na kima ko. Ye beno kuna ntangu zankaka wena ye mwa luzingu lwaku lwa mbote, kansi zolele wiza kwaku Mputu. Toma yindula. Inga, buna bwa mbote ntangu zankaka, mu kwenda bumina zinsi zankaka, ye tala bonso bantu bobo bazingilanga. Evo kwenda ku nsi zankaka mu kwenda baka ngangu, i sa vo kutanga, kidi vo wavutuka. Kadi babingi kwaku bazolele kwau vutuka mu zinsi zau, kansi bu beti yindula, kweni ngina vwanda, kia kisalu ngina sala, abavwende kaka, kadi kwaku ntangu zankaka vo beki kimbevo, balendi kusadisa. I dina kaka nzolele kulukamba, zola, ngangu ye lendo biasikila mu beno. Matondo.